Okey, kita bagi cerita dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Terima kasih tuan-puan, bapak-bapak, ibu-ibu, kakak-kakak dari Malaysia ya. Alhamdulillah sudah sampai ke sini. Perkenalkan, nama saya Widya. Ketika tsunami saya berumur 8 tahun. Sekarang saya bertugas di sini untuk berbagi cerita, berbagi pengalaman macam mana kapal ini boleh tersangkut di atas rumah. Jadi nama tempat kami ini namanya Kampung Lampulo. Ya, Kampung Lampulo ini dikenal dengan Kampung Nelayan. Jadi bila datang sini banyak kapal nelayannya. Kapal sangkut ni pun kapal nelayan. Jadi sebelum terjadinya tsunami di tempat kami ni pada 26 Disember 2004 pukul 8 pagi terjadi gempa bumi dulu. Gegaran berkekuatan 9.3 skala Richter. Itu gempa sangat kuat. Jadi kami ingat selepas gegaran tu tak ada lagi musibah. Sebab masa gegaran tu pun ada juga rumah yang hancur, tapi tak banyak yang hancur. Sebab di Aceh bangunan tak tinggi-tinggi. Mungkin paling tinggi rumah orang tu 3 tingkat. Kalau kedai mungkin ada 5 tingkat, tapi tak tinggi juga, masih rendah. Jadi selepas ni gegaran, ingatkan tak ada lagi musibah. Sebab hari Ahad tu orang banyak bercuti ke pantai, tengok air pantai surut, ikan banyak. Jadi orang ingat itu rezeki. Jadi ingatkan lepas gempa tu ada rezeki. Semua pergi tangkap ikan, ambil ikan, tengah ambil ikan, belum sempat balik ke rumah, datanglah ombak tsunami. Kalau air di kampung kami ni 14 meter tinggi dia. Lebih kurang dalam 43 kaki. Jadi datang air ke tempat kami, semua orang teriak dalam bahasa Aceh. Laut di tu maknanya air laut naik. Jadi masa tu bila dengar orang cakap air laut naik tu, ada orang tak lari ke bukit, lari ke pantai balik nak tengok air. Nak pastikan air tu macam mana, sebab kan selalunya air naik tu banjir. Tapi ni tak tahu pula tsunami. Kami dulu tak tahu tsunami. Memang ingatkan banjir. Jadi patah balik ke laut mau tengok air. Bila sudah ada air depan mata, mau lari dah tak sempat lari. Sebab air tu sangat-sangat lagi. Dalam hitungan minit kampung kami tenggelam dengan air tsunami. Tapi sebelum tenggelam, ada rumah ni yang kita tengok ni, ada 2 tingkat tu yang batu-bata. Rumah besar, rumahnya 2 tingkat. Pemilik rumah namanya Ibu Abbasiah. Beliau seorang cikgu, hari Ahad beliau tak mengajar. Jadi ketika air datang, orang dekat-dekat sini tumpang rumah cikgu ni sebab nak selamatkan diri. Ikut tangga naik ke tingkat 2 yang batu-bata tu. Masuk dalam rumah, ikut tangga naik ke tingkat 2, ternyata tingkat 2 pun masuk air panas terik. Jadi tingkat 1 sudah tenggelam. Jadi rumah di Aceh ni kebanyakannya kan 1 tingkat. Jadi tenggelam. Jadi orang di kampung kami ni kebanyakannya tenggelam. Jadi di tingkat 2 tu, mereka daripada tingkap, mereka tengok kampung ni dah tak ada kampung lagi. Warna tsunami tu, warna dia hitam, macam air longkang, air belerang kan, sulfur, beracun. Jadi di tingkat 2 tu, mereka tengok orang sudah terlungkup. Tu maknanya sudah meninggal. Jadi di tingkat 2 tu, mereka sudah pasrah. Kalau memang rumah cikgu ni tenggelam, mereka hanya boleh naik bumbung. Tu ada bumbung. Tapi kalau bumbung pun tenggelam, mereka semua tak selamat. Jadi ada satu orang rosakkan bumbung, naik ke bumbungnya. Lepas satu orang naik ke atas bumbung, dia tengok kapal datang. Ni ada rumah. Rumah ni rumah asal, rumah sebelum tsunami. Jadi kapal ini datang ikut belakang rumah ni. Terus dia datang stuck di sini. Orang dalam rumah ingatkan kapal datang ni saja nak selamatkan orang. Jadi ketika kapal sudah landing di atas rumah ni, orang dalam rumah semua panjat masuk kapal. Dari rumah ada dalam 20 lebih orang. Sebab dia ingat kapal datang nak tolong, panggil jiran-jiran semua masuk dalam kapal ini 59 orang. Sudah masuk semuanya dalam kapal, mereka berfikir kapalnya kenapa tak gerak. Jadi panggil orang yang bawa kapal, panggil-panggil tak keluar. Ternyata kapal ni kapal kosong. Kapal kosong terhanyut ke sini, lepas tu sangkut. Jadi masa tu mereka mulanya gembira sebab ada orang tolong ambil. Ternyata kapal sangkut, bukan kapal tolong. Bukan kapal yang saja nak tolong, kapal yang terhanyut sendiri. Jadi bila air datang, dia orang tu macam takut. Sebab kalau kapal ni ditolak oleh air, dia boleh jalan lagi. Sebab sebelum kapal ni datang ke sini, dia dah bawa pusing, ada langgar rumah juga. Jadi dia, di kampung kami ni memang banyak kapal.
banyak kapal. Jadi rumah di kampung kami ni banyak hancur dilanggar kapal. Jadi alhamdulillah rumah ni dia tak langgar sebelah tu. Kalau dia langgar hancur. Tapi alhamdulillah dia langgar bumbung sebelah sini dia stuck. Tapi masa tu datang air lagi. Jadi dia orang macam takut kalau air datang dibawa lagi. Jadi orang dalam kapal tu azan, berdoa, berzikir. Alhamdulillah dengan kuasa Allah, walaupun air datang, air tu macam pecah balik lagi. Sampailah air tu surut, kapal ni macam kita tengok. Jadi yang masuk dalam kapal 59 orang, alhamdulillah semuanya selamat. Jadi sebabkan kapal ni bersejarah menyelamatkan 59 orang masa tsunami, kapal ni dibeli pemerintah, dibeli kerajaan, dijadikan semacam museum. Tuan rumah sekarang sudah pindah, ikut selamat dalam kapal juga, tapi tak duduk lagi di sini. Jadi sebenarnya kapal kan saya cakap tadi banyak kapal. Jadi masa banyak kapal tu dia sangkut mana-mana tempat. Mana-mana tempat yang ada di kampung kami, ada yang berdiri, ada yang sengit, ada macam-macam keadaannya. Jadi semua tu semua sudah dipindahkan. Hanya kapal inilah yang boleh kita tengok buat sejarah. Dan rumah-rumah di kawasan sini semua hancur ketika tsunami. Macam padang jarak, padang kukuh. Tapi alhamdulillah sudah 19 tahun tsunami, Aceh kembali membangun dan kawasan di sini macam tak pernah berlaku tsunami lagi kan. Penduduk di sini pun di jalan tu sudah ramai orang. Walaupun yang ramai tu bukan orang penduduk asal di sini. Kalau asal di sini kebanyakan yang meninggal. Dulu kami ada 6,000 jiwa penduduk, 4,500 meninggal. 1,500 saja yang selamat. Jadi kawasan sini kebanyakannya penduduk yang dari daerah lain duduk di sini untuk mencari rezeki. Sebab di sini tu kira macam ibu kota. Jadi kan Aceh tu provinsi, jadi ibu kotanya Bandar Aceh. Jadi selepas berlaku tsunami, walaupun hancur, walaupun mungkin saya rasa orang bila tengok tsunami, bila merasai tsunami, saya rasa orang trauma, tapi takut. Tapi alhamdulillah mesti ada hikmah di sebalik itu. Aceh kembali membangun, mungkin lebih maju daripada dulu. Kalau dulu mungkin di Aceh ni macam tempat yang konflik dan tak ada pergerakan yang macam pelancongan ni, tak ada. Memang tak ada apa-apa pun, tak ada. Orang nak belajar pun kadang-kadang susah sebab di sini kalau sudah malam tu tak boleh ada aktiviti lagi. Tapi sekarang selepas tsunami semua sudah macam Medan, macam Jakarta, jadi sudah aman lah. Itulah itu. Sudah bebas. Itulah hikmah daripada tsunami. Sebab kami selepas dia merdeka daripada Belanda, ada beberapa tahun saja yang merdeka, lepas tu sudah konflik lagi. Jadi di Aceh ni sangat-sangat panjang konfliknya. Jadi alhamdulillah selepas tsunami semua sudah aman, damai. Pelajar daripada Malaysia pun ramai belajar di sini. Jadi tak ada macam takut-takut lagi, tak ada. Jadi alhamdulillah, itulah Allah bagi musibah mesti ada hikmah. Itulah lebih kurang ceritanya. Saya masa tu umur 8 tahun, saya selamat daripada tsunami sebab sempat lari, ayah sebab lari naik motor daripada kampung ni sampai dekat airport. Airport tu tak kena tsunami. Jadi tsunami dia memang orang cakap Aceh, tsunami tu di Aceh, tapi bukan seluruh Aceh dan bukan seluruh bandar Aceh. Jadi bandar Aceh ni kan dia penghujung Indonesia. Mungkin kalau sudah sampai ke Sabang, Sabang tu adalah 0 kilometernya permulaan Indonesia. Jadi selepas Sabang, Aceh besar. Itu adalah kawasan yang sangat-sangat dekat dengan pantai. Jadi itulah yang kena tsunami. Kalau sudah ke tengah bandar, macam depan Masjid Raya, itu dah tak kena tsunami. Jadi masa tsunami tu kan hari Ahad. Orang banyak di rumah. Kalau rumah tu memang banyak di kawasan pantai. Tapi kalau office itu banyak di tengah bandar. Jadi tsunami tu sebab apa ramai orang meninggal dekat pantai. Cuti. Mungkin kalau hari kerja, saya rasa tak ramai orang yang meninggal. Saya rasa, tapi kalau Allah sudah berkehendak sampai ke tengah bandar pun jadi juga tsunami. Tapi itulah semua sudah ada dalam plan Allah ya. Okey, mungkin ada soalan yang ingin ditanyakan.